Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Kumna sei hei ni aniu khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei tiilou dana sei mi tuang online ministry khou aniu meic guayna Ravguangc tuang lat nking cham khang kaganv gaymei tiiloumei khou ni thuanc ku e. Viewers guay tei ni thuanc ku the, sei nangniw guay zauclou lana, khatni nangniw guay tuang suggestion, nangniw guay tuang like, subscribe lou bammei kaguay hei aniu baanv guang lana, Ravguangc tuang guangcdic khang hei taanv taanv bam tuang the. Zauclou bammei guay tei ni Ravguangc zanc khou rui kaluaina thuanc kumei tuang the. Sei tuang tingmei khou aniu Rinzianmei Khuanglong Baptist Church, Imphal Zathang ruina, aniu kaina nunc swmei, aniu tauna swmei, aniu chana puna swmei, JC Liu Kamei, kaitang rui Gaythingmei Kamei, khatni Damthanpou Kamei, kaniw guay ruina sei lu kabah gaymei, mi tuang ministry ti hei machuangloumei swna, khatni mi tuang pary ti hei machuangloumei swna salou kamei kaniw guay tei ni mpeyna daihna thuanc ku e. Kaniw guay puni mbuna Kaipouc Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kaniw tho. Kumna sei tuang tingmei khou aniu meic guayna khou azat thangc ruina lat bam mak khatna sa tow lou dat nimei hei simplicity twmei tuang lam khou aniu kathaylou ni e. Mi simplicity samei hei aniu nruangc la khou tabui cho twna han pat tei kabah kabam mpeyna nai e. I cham chammei tei ni aniu guay sa e. Ramhmei thei chiunamei tuang tei ni aniu sa e. Ramhmei thei aniu sam bat batmei. Simplicity twmei hei English lat khou thu latkaeng mpeyna ti hei twna duanc kariulou timei zaeng khou ruina aniu lat khou thu kabah kabam mpeyna bai e. Kummei tiki thu asei ai mi tuang simplicity bangc khou salou nimei hei kalip kalei makna lungning than thiak thiakmei twmei tuang lam khou tei ai kanmei gayna kum salou nimei tuang the. Aniu guay raplam guayna khou taruh rumei gay de, taruh ru nina de. Kummei tiki kabam kaganv khou aniu taruh rumei hei ni gay e, kum salou ni e. Thowkumhmei ruina ramh guayna kha serious sw lana taruh ru mak ge thei, taruh rumei ti kamei rui mpeyna kha lan thuk lana bammei maansei ni nai e. Kabam kazi theilayna aniu taruh rumei sw bam nina khwan e na kumna ning e. Ti kadak dak thu aniu guay hei ni kumna i cham chammei tuang simplicity tuang ganv khou ni aniu lungclou ni kage nai e. Kumna kalip kalei gaymei mi guay tei kabam kathuicna khou taruh ru tanmei kan tuang e na kum salou ni e. Lungning i cham chammei guay tei thu, ramhmei tei simplicity, lungning thanmei nunc guay tei thu taruh rumei tuang thiak ni sw thay mak gay kan tuang e. Taruh rumei ni kaniw ti, kaniw hei thuiduak mak kan tuang e. Guay, aniu mi tei gay tuang e, tiki taruh ru ni de, aniu simplicity kaguayna i cham chamna ramh guayna khou chala kaba bam nuh e, kummei tiki thu aniu lungning, ai samei thu, lungning thanmei, lungning kalip kalei makmei, simplicity naimei nunc guay tei thu taruh rumei tei rawmei kan tuang e na kumna chaklou e. Kumna sei aniu Christianmei nunc guay hei thu taruh ru lang ni nuh mak, taruh ru lang mak ni nuhmei tuang e, tiki flexible. Aniu guay compromise swmei ganv ni nai ni de, chana khang kaganv kaganv khou aniu ni sw thay ni de na kum salou ni e. Compromise samei ganv ai nang tuang faith, nang tuang doctrine tei compromise sw twmei la ramh e. Tiki thu aniu nang ni ningmei khou tina, nang ni chwnmei khou tina, nang ni kahawmei khou tina sw ni de twmei ramh makmei. Katina thu aniu simplicity, i cham chammei mei khou aniu lung e thei, aniu Christian tuang ministry khou thu gayranv pung e na kum salou ni e. Kumzaeng ramh kaguayna hei aniu taruh rumei tei gay e, taruh ru lang ni si damei tuang ganv nai e. Kumna simplicity hei tabui khou rui pat nina, aniu lungning thanmei khou tabui khou rui pat nina cho tw e thei, asei hei aniu khang Paul ruina kadihloumei tuang latkaeng tei meic gayna khang ai kumna palou ni e. 2 Corinthians chapter 1 verse 12. Kaneimei Corinthian chapter 1 tuang verse 12 tei aniu meic guayna palou ni the. Paul rui kum sa e Corinthianmei nunc guay khou, Aniu rui gaanv swna sa bammei tuang e. Aniu mi mbaanv khou lungc bammei panty nkunna aniu lev nangniw kakhou nai bammei riang hei gaanv swmei tuang hamh e. Mi hei meicpumc tuang ningting khou rui patmei tuang hamh e. Kazauzian paan rui Ravguangc rui aniu khou tiiloumei nthanmei kalip kalei nai dat makmei lungning khou rui patmei tuang e twmei hei aniu lungsing rui thay e. Mi hei Paul na Corinthianmei nunc guay khou samei kabah hei thu, Corinthianmei nunc guay le Paul khatni apostle kaniw kakhou nai bammei tuang mari hei, mi tuang riang hei gaylwn swmei tuang, maansei guay tuang ningting khou rui, maansei guay tuang chwn na khou rui nai bammei tuang nzianmei tuang riang ramei guay tei lungning sing thangc rui lungning than thiak thiakna nangniw Corinthianmei nunc guay le apostle aniu nunc guay hei naina bammei tuang e twmei tuang lam khou mi hei kadiloumei tuang e. Kumna zaeng khou rui sei hei mi tuang text khou rui ai laatowmei thu simplicity, lungning thanmei kiu, ramei ta sampat batmei kalip kalei makmei hei tabui khou rui laatow tuang cho, tabui khou rui pat ni cho tw thei, Paul rui samei hei fleshly wisdom khou rui namei tw sa e. Mi kiu thu meicpumc tuang ningting khou rui na mi kiu pat khang ram e tuang e. Lungning gaymei hei, simplicity, lungning thanmei hei. Tiki thu, mi hei gaylwn swmei khou rui na, mi ta tei sa tu ramei, gaylwn swmei tei ni simplicity ramei. Tiki, mi hei tabui khou rui pat ni cho tw thei, Ravguangc khou rui guangmei lungning thanmei. Ravguangc khou rui aniu khou lungning thanmei tiiloumei tuang paan khou rui mi, aniu khou simplicity, lungning thanmei kiu pat ni tuang de tw tuang e. Kumna zaeng khou rui na, mi lungning thanmei hei, it's opposed to fleshly wisdom tw sa e. Maansei tuang ningting, aniu zai pumc zan pumc swmei tuang ningting le Ravguangc khou rui ning guangmei tuang lungning thanmei thu kanei hin ariu nuh mak khe tw sa e, minus plus kumna anti ti the tw sa e. Kum timei zaeng khou rui sa e hei, Second Corinthians 1 tuang 12 khou Paul rui saloumei hei, mei kum sa e, apostle nunc kakhou, nangniw Corinthianmei nunc le aniu kakhou naina bammei tuang riang unity, gaymei tuang hei, gaylwn swmei tuang ramei. Mi hei meicpumc tuang ningting khou rui pat tuang hamh e, hamh makna, kazauzian paan rui, Ravguangc rui aniu khou tiiloumei nthanmei tw sa e, kalip kalei nai dat makmei ningting khou rui patmei tuang e twmei aniu lungsing rui thay e. Kalip kalei naimei, lungning simei, lungning than makmei tuang tei kaniw khou tiilou tu ramei, kaniw khou nai tu ramei, kummei tiki Ravguangc rui guangmei tuang lungning nthan thiak thiakmei tei nangniw Corinthianmei nunc guay ta aniu swna bammei, sana bammei, tana bammei guay hei aniu lungning sing khou rui nzianna Ravguangc rui patmei tuang, nzianmei tei tana bammei tuang e. Kum zaeng khou rui sa e, kandih tuang ningting khou sw bammei tei thu duplicate, hypocrite, fleshly wisdom khou rui aniu sa e hei lungning thanmei lwn sw bammei pey nai e. Hei nunc guay tei thu Ravguangc khou rui guang tu ramei duplicate de, hypocrite, gaylwn swmei tuang de na mi hei Paul kum saloumei tuang e. Kumna zaeng khou rui kaneimei khou rui na simplicity kiu nang khou nai e twmei tabui khou rui thay nina, lungning thanmei khou nang lungning thanmei maansei e twmei hei takumhna thay ne, takumhna lianlou ne, should be exhibited tw sa e. Simplicity should be exhibited in five ways. Aniu kabam phung khou taw zauclou puni. Nang lungning thanmei de, nang khang lungning than thiak thiakmei simplicity gaymei maansei de twna lianlou nimei, how pat nimei, thay nimei kiu thu reyliangmei khou, in your preaching, in preaching the gospel, gaychamv dinhmei khou tei nang hei lungning thanmei e la, lungning kalip kalei makmei, simplicity nthan thiak thiakmei, icham chammei maansei kiu ding e twmei nang tuang gaychamv dinhmei khou tei nang thay puni e tw sa e. Mi kiu thu takum cho tw thei, gaylwn sw lana gaychamv dinc nuhmei ti tuang e. Nang rui na sa e, kumlou ni nai, kum sw o, aniu kum ni nai ta nang dinc bam ke, nang sw mak, ai sw mak tu tei thu, nang khou mi tei simplicity ramei, nang lungning thanmei tuang ramei. Kumna nang ram, nang tuang gaychamv lam dinc le, nang tuang lifestyle khou zaumei ganv khou, o, nang hei kachang kalingmei, lungning thanmei e, lungning than makmei e twmei thay nimei kiu thu, tabui khou cho khou, in preaching God, in preaching the gospel, nang gaychamv dinhmei khou rui nang ta thay puni e tw sa e. First Thessalonians 2 tuang 3 le 7 khou zauc kei thei, Paul rui kum tei kum saloumei how puni. Aniu rui sa bammei hei, aniu ta ni the, kalingmei lungning nthanmei the, aniu guay thu mi hei Ravguangc khou rui guangmei tuang lungning nthanmei tei aniu kaling singna sana tana bammei tuang de. Gaylwn swmei, hypocrite swmei tuang gaychamv dinhmei tuang ram mak ge. Kumna zaeng sei nang khou nang lungning thanmei maansei gaymei de tw thu, nang rui in preaching the gospel, nang tuang gaychamv khou tei ra thay pun the tw sei. ZBCC khou ai taanv bammei ganv khou, Taningjam Baptist Church khou annual delegate meeting khang guangloumei ganv khou, akhang mpeyna para laatowmei khat nai e. Kainung thang, kaizaeng thang ta gu rap twna pulpit khou zauc han damei ganv khou kaniw guay curtain daihmei khat, chambun tei maansei how mak khang dangcloumei tuang phey khat nai. Mi khou tei kaniw guay rui hyloumei tabui tuang hylou bo, Preach what you do, tw sei. Preach what you do. Nang taanna bammei tei nang gaychamv dinc nu, and do what you preach. Kumna nang sana bammei tei, nang kum nina e tw tei nang mei tei taanv nina the twmei tuang latkaeng hei zaucloumei ganv khou kum cham ning e twmei khang kumna laaloumei tuang nai e. Kumna zaeng khou rui aniu khou, nang khou simplicity, nang lungning thanmei nai de tw thu reyliangmei khou, nang lungning thanmei maansei de tw thu, nang khou maansei guay rui thay nimei hei, how pat nimei hei, in preaching the gospel hei tei reyliangmei the. Kaneimei khou rui na, in act of benevolence. Nang maansei khat ta zauzian taanv, nkha ngaloumei taanv taanvmei ganv khou tei, o, mipui hei, mipu hei, kalungning gaychamv e la, kakhou simplicity, lungning thanmei maansei kiu e la twmei hei, zauzian taanv taloumei ganv khou, act of benevolence nang taloumei ganv khou tei nang ta how pat puni the tw sei. Romans chapter 12 verse 8 khou kum sei, zauzian taanv khou neihlana taanv o, baanv daihna tii o tw sei, Paul rui na Roman nunc guay khou hyloumei tuang chithi khou tei. Aniu guay taw maansei azuh guay rui na, zauzian taanv hei, benevolence tuang taanv hei aniu taanvmei thu nuh mak khe. Meic rammei thu taanv bam tiki, ai ni taloumei the, nang lungning khou thu, lungning than thakmei rammei tiki thu, taanv lammei tuang mpey nai na. Kum timei zaeng khou nang hei lungning thanmei e, than makmei e, kachangmei nang khou simplicity, Ravguangc khou rui guangmei tuang lungning thanmei kun naimei e tw thu, nang ti hei thay pat nimei in act of benevolence. Nzianmei tuang, kadanloumei tuang taanv, lungcsi lungcraumei khang, nkha ngaloumei ganv khou tei nang ta thay pun the tw sei. Kum chang e asei hei, lat khang kiu, nang kai khou, tu gay zang gayna nangniw tabui guang sa mei kai ram khang tii pat mak tuang. Tiki thu sei hei ganv kung tu pat the. Tabui tei nzianmei lun swna mi kai khang tei kai gay salou tiu si. Ganv kung naimei ganv khou na kai gay sanmei. Ram ni nap kung tu pat gaymei ganv khou kai gay sanmei. Hei tei rui thu, kaling singmei tuang nang khou, Ravguangc rui tiiloumei tuang lungning thanmei, simplicity ki rammei ti tuang e. Asei hei na guang gaymei lau khou rui lou guang the. Hu tian hu ruang guay tei thu kai gay khang the na bang kaduaina lou chui lana kai gay nang pou kai khang sui, nang nei kai khang sui tiilou tho. Tiki baymei gaymei guay tei thu lou tu rey tho. Kum timei zaeng khou rui nang lungning thanmei simplicity nang khou naimei e mak ge twmei thay khou thu, in act of your benevolence. Nang rui na zauzian tuang taanv, nkha ngaloumei taanv khou tei meic kai ram ni thay pun the nang ta, nang rana nang nganvna thay pun, o, alungning katina simei pu ding ni twmei khou tei nang ta thay pun e tw sei. Kathumhmei khou rui na, in our conduct. Aniu guay tuang lasa lusuan khou, aniu guay tuang kheiliak khou, aniu guay tuang taanv ruayna bammei khou, aniu tu zangna bammei khou, hei guay khou hei, nang hei o kachangc kalingmei nang khou simplicity, lungning kalip kalay makmei tuang maansei kading e twmei nang ta how pat puni e tw sei. Paul khatni apostle nunc le Corinthianmei nunc kakhou naimei riang, mi tei gaylwn swmei tuang khou rui rammei tiki Ravguangc khou rui tiiloumei tuang de twmei kiu. Kaniw guay taanna bammei, sana bammei, suanna bammei, kaguay hei zaumei ganv khou lungning sing khou rui than thiak thiakna, icham chamna simplicity. Ni ram guayna khou kakut karut sina thuk thukmei tuang ni mak ge. Mei icham chamna Khrista zanc khou, Ravguangc zanc khou rui kaniw taanna bammei tuang lwn howmei ganv khou maansei guay, o, mi nunc guay khou nai bammei tuang lungning thanmei hei Ravguangc khou rui kalingmei tuang, guangmei tuang lungning thanmei kiu e twmei, in all our conduct, mi khou tei lian pun the tw sei. Hei tangv khou rui na, padeihmei khou rui na, concerning evil tw sei. Simei bam khou tei taruh runa thu aniu ram chang ni the twmei twn thu, nang kachangc kalingmei lungning thanmei maansei de tw e thu, simei bam khou tei thu nang icham cham dat nuh mak khe. Tiki simei twn bam khou tei thu nang taruh runa, o, mi thu ai tabui bui ni sw nuh mak ding e. Mei lungning than thiak tei na nang lungning ding dat ni tuang. Kum timei zaeng rui na concerning evil. Mi khou tei thu Romans 16 tuang 19 khou zauc tei how puni. Lungning than tuang the twna aniu simei khou nuhlou nuh e ti tuang e. Lungning gay ni cham chamna, paap de, mi hei gay makmei de, mi swlou e tei nuh tu nuh mak ding the twmei khou tei thu nang ding tan khou tuang the. Tiki nang mei khou tei nang ding tan ngam makna, nang khang gaymei khou, meic kai ram si kani thu tuang lungning khou nang ganlou e the. concerning evil. Simei tuang taanv khou tei de, o, nang hei nang lungning nthanmei e, nthan makmei e twmei hei thay kan the tw sa e. Hei tangv khou rui na panguhmei khou, concerning malice twna sa e. Karang zauczihmei bam khou tei lungning nthanlou tu e. Nang ta karang zauczihmei bam khou tei nang lungning nthan ning the. Khoutei gaylwn swna simplicity ai thu lungning nthanmei de twna nang ta karangmei bam khou tei thu nang compromise sw dat nuh mak khe. Kum zaeng khou na simei zat thangc thu allow sw o tw tuang e. Tiki thu kachangmei, kakhanhmei, kabah thaymei lam thangc thu nang ganv thaymei sw o twna Paul rui na Corinthianmei tuang First Corinthians chapter 14 verse 20 khou zauc di how puni. Hei guay hei aniu mi tuang panguh khou hei nang hei kachang kalingmei, lungning nthanmei, simplicity, Ravguangc rui naimei tuang lungning khou naimei e tw ni tuang mi tuang panguh khou rui pa pun the twna sa e. Kum tei thu, mi tuang simplicity hei tabui zaeng hei ti kungna sa bam tuang. Kum tei lungning nthanmei kiu tabui khang gangmei naina cho? Ta aniu masei guay rui na sa bam nuh e. Lungning nthan ning de, lungning nthan nimei tabui tuang khang cho? Necessity of simplicity kiu thu tabui cho tw e thei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaziap nunc guay khou Matthew 18 tuang 2 le 3 khou zauc e thei, dilou kummei tuang khat nai e. Asei nang ai aniu Christian swna bammei tuang goal, aniu tuang tammei thu tabui tuang cho thei aniu tingkauh khou khang de. Sei tingkauh ta khang rui, tingkauh thangc nei lazaeng gay nam baanv thayna tingsaengzaeng lung thangc rui twmei nang ai aniu tammei Christian tuang goal baihmei mak ge hei tei ni de. Kumzaeng mi tei nang guang tang ni ti thu, Poubauhmei Jisu Khrista rui samei nang alauna kumna nang lungning hei simplicity, lungning nthan thiak thiakmei nang sw ni de tw salou e. Sei alau khat rui na, alau ganei rui agaylou puni, mei thai zaeng khou rui ni, zanc bang zaeng khou rui ni. Kading khou bai damna swlou sei, kanei tei mu sui, kading luairap tu kan ni thei, agay tamei tang khou kanei pamna nang guayna lungay tat dat dina. Mi tuang lungning dam nthan tei nang khou mak san thu, nang tingkauh guang ngam mak ge ti tuang e. Kum sa e, Matthew 18 tuang 2 le 3 khou tei. Khoutei Jisu rui alau ganv khat ta kaw guang lana, kaziap nunc guay hu khou tiidinglou the, tiidinglouna sa the, ai rui nangniw khou sa tuang e, nangniw lunglaina alauna kumh mak ge thei, nangniw tingkauh guangcdic khou hu zat ni tu ram mak ge. Kumzaeng rui tingkauh guangcdic guang khang thu, tingkauh gu khang thu aniu lungning nthanmei kage nai e ti tuang e, sei sana bammei hei. Simplicity, lungning nthanmei kiu aniu khou nai ni de, tabui tuang khang cho tei ramh baih khang ram e. Tingkauh gu nuhmei tuang qualification. Tingkauh gu ni khang hei qualification kage nai e. Lungning nthanmei tei one of the qualification. Mi hei nang mak ge ta tingkauh gu nuh mak ge ti tuang the. Hei zaeng rui aniu ramh thayna bam khang nai e, aniu lungning nthanna bam khang nai e. Paul rui kum sa e, Second Corinthians 11 tuang 3 khou. Nangniw ramh thayna bam o. Nangniw lungning nthanmei Khrista khou rui guangmei tuang, tiiloumei tuang lungning nthanmei thu nai thekmei mi tei, nangniw khou nthiammei nunc rui how tat dam mak kha, nangniw ramh thayna bam o de. Ip ta karau simei nrui tei rui guat kamei tei kumna, nangniw lungning nthanna Khrista ta nzian bammei khou tei rui nangniw lungning zay mbiang pu ramh e. Mi hei Paul rui na Corinthianmei nunc guay ta, Ip ta, Seitaan karau simei rui na pa khou zay kei kamei kum, nangniw tei ni sei Khrista khou nangniw lungning nthan thiak thiakmei, lungning gaymei, simplicity, Ravguangc rui guangmei tuang lungning tiilou e tiki Seitaan rui nangniw ta nthiammei ganv khou, asei nang lung zay mbiang lana, simei tuang lungning, gay makmei tuang lungning, mama how tiimei tuang lungning tei ning mbiang ta mak kha, nangniw ramh thay o. Asei aniu meic guayna khou salou nimei aniu ramh thayna bam khang nai e, nzianmei nunc guay. Asei kandih kabam kathuicna khou, nang tuang kaikhunc khou, nang tei aniu tuang church khou, nang tuang nam khou, nang tuang society khou, nang tuang neighbors, nam kai gay khou, nang tuang kai gay kainingmei khou, nang tei countries, kandih kabam kathuic khou latlu patna bammei, agay agina bammei, latgayna bammei tabui zaeng khou rui cho? Suri pat bammei tabui zaeng khou rui cho? Ramh baihmei khatsi kalam khou baihmei khou ramh e. Kummei tei lungning nthan mak khou rui, lungning simei zaeng khou rui, lungning phuammei zaeng khou rui, simplicity kakhou mak khou rui, ramh kaguayna khou thuk thukmei, lan thuk lana, lungning chakut chakeh lana, kakhut karut naimei tuang lungning azuh guay tei rui sei mi tuang baanv kandih khou hei mpeyna latlu patna bammei tuang e. Kumzaeng khou rui nzianmei nunc guay, asei aniu tuang panty khou nang tingkauh tuang maansei kiu khat sw ni ti thu, aniu lungning nthanmei kage nai e. Kumzaeng khou sei latlu patna bammei, kandih khou nam khou church bakna bammei, swluai swtianna bammei, sei zaimiu zaihang patna bammei nam khou mi tabui zaeng khou rui nang lungning nthan ti makmei zaeng khou rui, sandui lakh crore ti bam nang lungning nthan thiak phang phang nimei tuang dam tei kakai katuang katuang dam tei tii nthan thiaklou tu latgay khang mak e. Tiki thu nang lungning si khou rui, kalip kalei nai khou rui, nang khou simplicity tuang lungning tei mak khou rui, asei mi tuang baanv kandih khou la gayna bammei tuang the. Ta kanmei early Christian, Ravguangc ta laalou reymei nunc guay tei thu, aniu guay zaumei ganv khou Acts chapter 2 verse 46 le Acts chapter 4 verse 32 khou zauc e thei, the early Christian was in one accord twna sa e. Kaniw guay lungc gaymei ni, lungcsimei ni, latrik ri sw heimei ni, mpangmei ni, kaniw guay akhatna simplicity, lungning icham chamna, nthan thiak thiakna kaniw guay lungning chamna nduang khwan e twna sa e. Nang kai khou makmei tei, akai khou makmei tei, kakhou makmei tei, naimei makmei kasak, kasak kazang lana aniu tun cham zang chamna neihla zang gayna early Christian guay lungc kan de. Tabui zaeng khou rui kaniw guay khou lungning simei mak twna, alau guay lungning kum dut dut tina, kaniw guay gayna lungc ta sa aniu, kaniw lwmlou reymei paan khou sa aniu ni Ravguangc mei sw tuangna bammei tuang e tuang the. Kum zaeng nang tingkauh guang di guang ni the thu nang asei hei nang khou nang lungning than nin de, alau tuang lungning kum nin de, nang khou simplicity mi hei nai nin de. Kum mak san thu, nang ai sei hei tabui azuh sa bam ni, tabui tuang sw bam ni, tingkauh guang di tei aniu guang ngammei tu ram mak ge tw tuang the. Kum zaeng khou aniu lungning thanmei nunc sw khou, aniu lungning thanmei nunc sw lana, tingkauh kubiumei tuang qualified swmei tuang maansei sw khou tw tuang e. Tingkauh guang di gut nimei thu, tingkauh guang dimei sw nimei thu, lungning thanmei tu thu nang ai disqualified de. Asei hei Olympic ta keyna bam e. Rule khou tali makmei foul sw kamei guay ta tei thu yellow card tiila nang disqualified. Nang tuang swan tam bammei, nang goal middle la khang nang sei tamna pak bammei, palup bammei, tali bammei. Kummei tiki nang hei disqualify sw ra twmei ganv nang tuang goal tei kachang tei tabui nunc si laa tuang ngam mana nang tuang panty khou zatmei laa tuang kan e. Sei aniu Christian sw bammei nunc guay tammei aniu tuang goal ni tabui cho tw e thu, tingkauh khang aniu lung khang. Kummei ti nang nui tuang qualify swmei tei thu, nang khou disqualify swmei, lungning thanmei mak bammei maansei tei tabui nunc sini nang ai tingkauh guang di guang tang ngam mak ge. Kum zaeng khou ruina, nzianmei nunc guay sei aniu lungning thanmei sw khou, nang tuang nam khou, kaikhunc khou, nang tuang society khou, nang tuang kaigei kakhou latlu gayna bammei hei, aniu ntha khou tw e thu, mak khou tw e thu, aniu lungning thanmei simplicity. Paul rui sa kamei kum, Corinthianmei nunc le apostle aniu kakhou nai bammei hei fleshly wisdom, zai pumc zan pumc tuang ningting tuang chwn, aniu lungning thanmei tei rui, mei tei Ravguangc khou rui guangmei tuang kalingmei tuang lungning thanmei tei ruina nangniw ta ai nduakna bammei tuang e de. Mi tuang lungning thanmei tei aniu ni nai lana asei hei, nang tuang kaikhunc khou, nang tuang society khou, nang tuang cha khou nchunzaenghmei phungc guang lana Ravguangc tuang suaihiam laa towmei, tingkauh guang nuhmei tuang qualify swmei tuang quality kiu akhat aniu chwn cham lung chammei ramhmei tei lungning thanmei hei naina lung khou mei hei meic guayna khou kum tanna kadilou nimei tuang the. Kum zaeng khou swloumei guayna ruc khou, Kaipouc Ravguangc khou rui guangmei tuang lungning thanmei gaymei tei naimei sw kan diu tho. Kumna mi khou tei naina na nangniw meic guayna khou nchunzaenghmei tuang panty khou lungmei tuang kaikhunc nam church maansei sw kan diu thomei hei kariaklou nimei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc rui na bumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan diu tho. Amen.